Hola, hola a todo el mundo. Hola, ¿qué tal? Hola. Pana. Oh, para Rugondo en la casa de Ludovico Zondo. Ludovico Zondo, superstar. Para comentar. Comenzar a la marcha. Comenzar más chas. Amesso contra Superstaro. Superstaro 0-0. 0-0 la storia del quartiere Zondo. Sceno mariaggio contro anniversario. Anniversario 28 anni. 28 anni. Cracoros, Donc, Rosa. Hola. Hola, che passa in attività? Trovando nell'ordine. Sta un défi. Hai tu verificare las ondas del personale. El personale pa el personale pa está en el bon ordre. El personale pa está en el bon ordre. El orden no está bien, muy bien. No está bien. Oh, Cucoco pasando en el fondo. Oh, Dobebo estaba muy pas confiando. Cuaito combo, la bula de la maison de la casa Rodriguez. El chopo de la vida. El chopo de la vida, la chopo de la vida. Un, dos, Oh. tres. Hola. El CD Zondo pasando so petit Piera. Oula, confiando en el Dobebo. La Bunel. Oula, la chopa pasando. El Benimaru estaba muy violente. Momo, el CD estaba muy violente. Compacto disco. Muy interesante. Compacto disco estaba muy violente. Yorito del No Wawazu. Yori no Wawazien. Yorito del Grifo no Wawazu. C'est des Zondo. Momo estaba muy violente. Estaba ratando, dropando el combo. Pas bueno là. Oh, Zonondo, c'est des Zondo. Oh, c'est un peu del Ames Corugando, el Benimaruto, very muy puissante. El comboto embontando. Oh, Shoryuzando. Estaba muy violente. El CD Zondo pasando no en el fondo. El cross peu ratando. Mucho. Oh, chocolate. La bula para donar. Ah. Jolita. Jolita. Tengo que probar muchas cuotas su eficacidad. Ya, el buchono sos pimante. Buchono. Hola, les faros César. Oula, bien confirmando. Meilleur combo para César, mais pas faisando dommage. Estaba muy dommage. Oh, Brecoseda en la pressinga. Se desando para Zono. El Shoryuton Zondo en el soda. Cop soda. Oh, las de Zondo para zonar. El cuto del futsizo. Del Hola, Dobo. El combo pasando. No breque la drive. Oh, del Juro. Es Balear actuando el Big Maruto. So, en la reunión il a españoles depuis Zondo. Y portugués. Aquí, Limonade Côte. Siyarkot. Hola, Coma, la ole. Oh, do Bargo Prendo, Metallica. C'est des Zondo with fondo en la perpetas. El sopa with fondo. Oula, essayando de Pinisa. Oula, pifondo a perpetas, frère. Oh, ¿qué pasa? La Kyoto Zondo está debutando. Frero. El Shenando está aterrando. Frero, en Azunitar. Perpetuo, frère. Frerondo. Reemportar una puenta. Oh, el scoro. Que meto aquí uno a Meso Zondo. Las amesas que Rugando, el Rio Zondo Rugo. Oh, très Rugo. El scoro parosetando. No grave. El Stapo veando muchas. Oh,
Rio El Pollo. El Boyo. No comprendo. No comprendo. No comprendo que dice. ¿Cómo se dice? ¿Cómo se dice? ¿Cómo se dice en la francesa uno wifa punisho? Wifa punisho. En francesa, el puto dando en el video. En el video. Que está punish. Ou está punish. Punishar. Oh, la cuestión estaba ¿está o no to está? Momo estaba. Momo está un macho del Congo. El puto dando. Oula, la overhead, la wif, oh la wino wif punisha, estaba muy violente, la chopa funcionando, sazonar, pa volando, que fue mucho. Mucho se destrozando. Rio El Boy. Elle sait de tout qu'elle fait mucho. Yorito Grifo, alias Adobe. Que fue Avispa. Avispa estaba mucho en la españolita del Reino Islandés. Que está uno españolita. Oh, Gropieta estaba muy violente, confirmando. Gropieto Mula. Gropieto Mula. Que dice match de gas. I'll show you que nos andó. Oh là, la Gropieta touchando, notre confirmando domaja. Oh là là. Trop de mémoire en el juego. Trop de mémoire en el juego, comme dirait Balizondo. Ou SN Carona. Estaba muy. Disos de la vida. Disos de la vida. Petando Tubaro. Ah ben, el trois fremo estaba necesira. Para chuzando. Churando el bugo churo. Parce que signera Tobaro, Topegadli. A dans l'Inferiso. Maman, el magicieno. Oh là là, el magician. El magician. Parlando portugués. Oh. Parlando español. Oh, el gato. Oh là là. Oh. Creo está pasando del grupuento. No, del uno. Grupuento pasando. No futando en el fondo para esta fois-là. Oh, como que se pase. ¿Qué pasa? Oh, ¿Qué pasa? Que ¿Qué pasa en el cruzando? Oh là là, el cruzando. Oh, un trofeo estaba desbloqueando. Oh, la goljas de Ludovicondo facendo marar para comentando muy poco donde estaba. Oh, la petite cuenta funcionando. Medmoden el hora. Propieta que pasando en el fondo. La bula que touchando, que fue dando mucho. Benimaru qui estaba en el dernier personnage de Ameso qui ni encore a lot of barreau. Superstar qui pena el barreau qui ni comme uno barreau seulement deux. Oula. Ameso qui tapando en el barro, Ameso qui zonar, les deux personnages jobber qui zonar, gros pied qui faisait mucho, el megato zondo qui patochando contora, noche zondo. Option select del Dumos, qui fotondo en el fondo, calando, no pizizar. Hola, no confirmando, domajar, gros pied qui pini zondo en el wifo. Hola. Circulardo. El gropat circular. De la gropata circular que touchando, que no fotondo en el fondo. Una puenta para Superstar. Una puenta para Superstar. Que está Superstar que había en la escena mariaggio que haré a la mesa. a la mesa del De carcero. A mesa que estaba un gran jugando. Por la pel. Pourquoi parando angleto.
situare alla Combustona, il dojo di Combuston. Voilà, Elle défie Tozondo. Del Juro, Oh, Amesso, Super Stamo. un Angleto en la streama. Traduirando ce qu'il disait El Ludovico. Et voilà. Me llama Ludovico. Me llama Ludovico. Se llama Jonathan Ketwa. Jonathan Ketwa. Jonathan Ketwa. Ketwa. Ketwa, Uno. K-E-T-U-A. Ketwa. K-E-T-U-A. Un amo muy españoliter. Muy españoliter. Oh! Fernando, las personas La craquendodo. El Yorito Flamo, el Karate Zondo. Un encheno. Et encheno en el troisième perso. Y estaba muy petando. Está un equipo top 100. Torchero para un joueur estaba muy. La punición que estaba une punition pourrie. Fonctionnando. Oh là là. Qu'est-ce qui s'est passé? ¿Qué pasa en la tela? Un- Oh là là. No comprende. Un frionello para explicando que se pasa en el condo. Suivando las fichas del Frionel. Frionello, suivando las fichas de Frionello. Bigo po a tous les joueurs del Francia La Francia que comprenda el español. El Chucho, el Max Mode, Maximodo Juero. El Churran. El Montenegro, les negros de la Francia qui montaient haut en la montaña. La punición. Oh, La punición que estaba una punición purizando. la bula ex. La bula exa renduzando. Oh la punición Chopa. Punición Chopa estaba complicado Victoria de Airboy. para capavando de chopar. Las marchas está muy violento. Está muy violento. Está Cerrando del slipo. Cerrando del slipo. Niveau Zando estaba muy procho. Como está muy interesante. como Seneno un chico con muy procho al niveau. El Senino Está muy la plus forte. La plus forte del Niveau Zando. No sabe ce que dice el Ludovico Feblo. No comprendo. Ganando el Defito Zando. Parce que funcionando muy macho en el poisonar. Gran malo. Grande male. Dedicase en la grande. Waco. Shoryukeno. Burando a la rolvar. De la curar de la maison a Rodriguez. Redigozando. Hola, Vegeta Benimaruzondo qui batailló ensemble. Ensemble, el Mr. Karate muy violente qui faisando la fase de l'obrira. La fase de l'obrira, el Shoryuzondo, vi fondo. En Shoryukeno en el entiero preventivo estaba una nueva tecnológica. No es very bon, pero el entiero, porque après de papi pidero. Papi Pidero. Papi. Oh, papi chulo. Oh, la chopa qui fonctionnando. La combo Zondo ratando. Oh, tropando el dan butona. Hola. Comenzar las chicas en las protagonistas. Hola, el macho estaba muy violente. Estaba chico causando against el Ludovicar. Estaba muy violente. El balayeto en combo. Pas de combo. One hit combo. Estaba muy violente. El CD Zondo qui pasar. Hola, la backdash, el bull exo. El crosspo pasando en el fondo because of the Metallica. Because, ¿por qué? ¿Por qué? ¿Por qué pica? Porque pico. Oh, Mermodo pasando. Hola. Abrazando a la Neomax. La Neomax futando en el fondo. El gros pieto Zondo qui oui fondo. Oh, el 3 fremo.
El 3 fremo qui pasando en el entiera. Una puenta para el juego one. Faisando lui sauter una fois hasard. El scoro estaba muy violente. El scoro Jumbo. Hola, el combo zondo do Combo ito estaba muy combo. pronto. Nuevo combo en la garda. La bula para zonar. La bola para sonar. Zonar a la bula. Estaba, Eso es la menos punición estaba muy La violente. punición está La pasando. La punición. Guagua zondo. Guagua. ¿Qué hay motivarte ese guagua? Que ha motivé ese guagua. Oh. Para punir. Hola, el chucho. Gros puentas de Luena para Guagua, por favor. Guagua. Guagua, por Oh là là. favor. Guagua versus el chucho. ¿Qué se pasa? Hola. Ah, Bichico, Toro. Bichic Tower. La tour Bichic. Hola, la passe un po' qui tapando contra en la. Gros pietosando moins Usando 14. moins 14. Hola, estaba muy complicado el juego utilizando de número tecnológicas que pa comprende bar el juego feblo como nous. Como nous. Mo passage precisamente. Oh, mo confondo en el español y el mauriciano. Está feblo. Rendez-moi mon argento. Rends-moi mon argent. Pero, no parlando español. Oh, espagnolo. Parlo. Una langaggio feblo del hilo del Amazoniado. Oh, c'est des ando que chegando en el contero. Gros boula qui passando en el fondo. It confirmo sur One Hito. Estaba muy violente el nivel del juego estaba la Tom Sawyerita. Tom Sawyer against Foxo. Que c'est. Oh là là, el Foxo qui faisando. El Foxo qui faisando. El entier preventivo. El entier preventivo supera. Estaba nu superstar. Estaba en un nuevo nivel tecnológico defendendo las superando en las supera. Estaba muy grande. Sazonal, eso se desando que pasando en el fondo. Y futando no en el fondo, le show dando que pasando. Faz joker que pasando. Gros pied dando que tucho. Touchard à la visita. Oh là là, les gros piétos qui sont passés rondo là. Le touch matra là là, 10 secondes. Estaba. Estaba. El Vega Missilo qui bombardando, vous avez vu ça? Momo! Para comentar muerto, usando las expresiones en Google. En Google ah. Oh, un caso da Zando Zelo. No, Zando. Estaba muy complicado, Mosuafo. Un poquito en el fondo del butellar. Esperar que no aparezca Zando. Sidovico está en Zando mano. Estaba muy complicado para Bufando. El bloque muro del río estaba muy grande. La bula estaba muy. La bula de la protección. Gros puente autogardo. Que atravesando la bular. Benimaru fini en loto del bular. En el oro. En le peitala. Y en lo del bular. Oh no, el Max Modo. El expresiono del baliero traduciendo en español parlado de vegar. Ula, el mangame, el caroto en el caroto. Estaba. Ups, excelente dupto.
Oh, no confiamando las petit buenas, petit pietas, excusando. Mo confondo moni en oketo. Oh, ti payamo. Oh, Traducción. Oh, demasiada memoria en este juego para jugar nada más. Ça veut dire, Il y a trop de mémoire dans ce en el jeu. juego, sert plus à Rien rien de juego. Demasiada memoria en ese juego para jugar nada más. Enrique Macias. Enrique Macias, 1, 2, 3. Hola. ¿Qué tal? Qui gagne en dos en el macho? El macho. Luito Zondo fuera el puesto. Uno. Nicolás Gerard a la puerta. Muy competente para Zondo. Necesito las montañas. Frero. Vale ya. Topando. You Moni en gran conseil para el juego que s'appelle Superstaro. Un consejo donando para el Shushar que sortirá en Dianarato. Grupo Zondo. Tonito. Combo Zondo. Unizando unar puento que estaba muy violente para utilizar. ¿Qué ¿Qué pasa? Suaro. La macho estaba muy violente. El mejor juego. La posición, Con Cascardo que pasando en el fondo. Cette fois estaba muy violente. Bajo puento. Un tentativo del faso imposible de comprender que se pasa a Recondo. No ¿Qué comprende, pasa, Alejandro? no comprende qué pasa, Alejandro. A regalar el Twitch show del Frionello. Big up el Frionello, big up el tutti mondi, todo el mundo de la Francia que regarde el macho de Españolita. Españolita, le pays qui parle españolando. Yo no soy Paco. Españolita que estaba un hilo en el sud del Océano Indiana, a côté zondo del Madagascar. Estaba muy violente. La marcha ya. Big up el narcótico que ni un amo españolando. Las joqueras que ni un saconoco. Las bredas de Shingo. Ula. Alecroto Zondo estaba muy violente. El karate Zondo estaba del. Hola. Ames. Brutal. La fribulas. Estaba muy violente. Fera muy mal. Ames qui pasaba quizá al café. Big up Christopher 974 de a Réunion en Reno Fujino. En tout el juego del FPS como GTA Zondo o para jugar al local. Que GTA qui ni un bueno netcode a como Deo a Zondo. GTA qui ni o big up juego qui ni a great conductor sistema adorando para no comprende la conductas en el GTA Zondo estaba muy feble. Se resumo a estaba de la muerta. Estaba muy violente. Ames qui jugando en el stico muy violente. El esticar. Ticar qui estaba un petit buzo.
Le Potito Carzone. Le Potito Carzone. Big up, Roro-Risama. Roro-Risama, grande ami de Didi. Estaba un grondo de 1,80 m de joueur de Street Fighter Zondo. La boule, el juego. C'est la Bula, el juego de la Bula, el juego de la Shingo Zondo. Ah, el cruce del uno. Oh, el crosspo del no uno. Calo Zondo. Calo Moissac estaba una grande villa en la Francia. Moissac. Ah, balear. Balear de Yorizondo que estaba muy febro. Crosspo Calondo estaba muy violente. Calo Moissac Zondo. La Shoryutas qui passe en dos en el garda. La petite Shoryuta punizando para Ameso. No, para Superstaro. No, para Ameso. Ameso qui ni a un grande carafto. Hola. Punition Mangemo. Bigopo. Punition Mangamer. La FFC está muy feblo. No, Zondo. Inicialo, díselo. Estaba broadcasto. Oui, Tozondo, estaba muy. En local. Estaba muy el combo Tozondo Frera. De la Superstar. Superstar qui ni no max modo. Oh, Bifondo un truco. Paseifo. Nota invisible. Febro. La posición estaba muy violenta. La posición estaba muy violenta. Directo presto, Macias. Churro el bugo churro. Churro Esta la deux visas del Amesa del Super Salozondo. No, estaba Ameso. Su nombre está muy longo. Un vrai combo. Oh, el joueur estaba del niveau del Dumso. El Chico Zondo. El Chico Zondo qui peut avoir opéra, hein. Chico Zondo, suivando le macho. Avec está muy interesante. Et ensemble muy entraînant. Avec beaucoup d'entraîne. Oula, de sovido para fazendo la carota en la carota. Hola. Momo, el combo usando futando en el fondo. Metallica qui passando e qui whiff qui freido. Hola. Estaba muy papinizando. En la casa. Hola. Cracando. Qui cracando el slipo. Domaggio menando el scoro. Menando el scoro Jumbo. Isanuto Zondo. Amesso perando de la trapar. ¿Qué pasa en la casa? Rosetto el braqueta. Rosetto el braqueta. Estaba muy posible. La tele da purando la muerda, mon frère. Pero la tele da fuera pisando la muerda. Está muy chanto. Pa aperezando ça un défi, pas capable de jouer zando el perso. Tu vas pensar un défi, mon gato. Oh, la reflexar. Que está el Guyanas. ¿Qué estás, bugos? ¿Qué estás, Guyanos? Oh là là. Oh là là, dubstepa. Oh, Grator. Gratar millionaire. Gratar millionaire.
que renderizo Razor. Rendez-moi vos Razor. Razor qui está un gros bugo en el hacho, qui n'y est toujours un Razor. Razor Ramon Sumitani. Razor Ramon Sumitami, qui no ardoguedes. El CD tosando que futando en el fondo, que pasar a recontar. Oh, el cucro, en el bon senso. Oula, el Gatar Millionaire. Que pasa en la casa de la mesonada Rodriguez. Hola, un Rio Zando Rugo. El macho está a recordar para reutilizar en YouTube. Porque estaba muy violento. Estaba osito violento que soldata Tano. Muy violento, muy connu, muy violento, que nous respectar beaucoup Zando. Qui chantait Tokido. Fait bourreau Tokido. Tokido qui... Oh là là, el Bruno Tuzando en la vida. La punición estaba muy... En el luego. Tropo. Oh la la. Ames qui menando a la vida. Oh, gratojar millonerar. La bula senena para gratar. La bula senenar qui faisando barriero. Estaba muy violente. Muy violente. Baila. Oh là là, el gros puento del chucho qui va sortir rondo. Mo capable sentir li. Oh là, la punición. La punición está muy violento. Está muy feblo. Hola. Chargeando pas la barro. El boulot en el cofre trezo pas chargeando la barro. No. Ah, la chenasse chargeando la barro. Oh, Metallica. Metallica explosión. Oh, la bulo de Seneno, no exa. Festival de la bula. Festival del Shingo. Oh, la Shingo Zondo qui sortirà de la bula de Rio Zondo de Amesa. Ci puento qui casondo la bula. Ci puento qui casondo Shingo. Ah, Shingo. La bula. Qui usando les gars en la bula. Qui usando les gars ensemble la bula. Oh là, dommage. Oh là là. La globier que esquiva la surface. Oh, estaba muy... Oh, Mind Game. Attention, gagnando. Oh là là, el pifo, craquando el slipo. Pas punizando. Ils veulent pas gagner les mecos. Estaba finizando. Nominaciar a todo Las Juegosto. Estaba muy violente. Y muy finito Zando.